Мчыбжьык ҵуеит аҵарауаа археологцәа Аԥсуа ҭҵааратә институт анаукатә усзуҩ Шандор Ҟаитан инапхгарала Гала араион Хьаҵҳа ақыҭа аҳаракыра азааигәараҿы аԥшаарақәа мҩаԥыргоижьҭеи. Апроект «Аԥсуа баагәара амаӡақәа» аҳәаақәа ирҭагӡаны 10 мшы ирылагӡан Гала араион Хьаҵҳа ақыҭаҿ имҩаԥысуан арҭ аԥшаарақәа. Урҭ ирылҵшәахеит имаҷымкәа аинтерес зҵоу амаҭәарқәа, апифасқәа, абзазараҿы рхы иадырхәоз еиуеиԥшым анышәаԥшь-лыхқәа, ижәытәӡоу аԥсыжырҭақәа рыԥшаара. Апроект афинанстә цхыраара анаҭоит афонд «Амшра». 10 мш имҩаԥысуан ари археологиатә ԥшаарақәа. Уа ҳара Гала араион, нас, абри ақыҭа иахьаҵанакуа, Хьаҵха ақыҭа иахьаҵанакуа, ҳара ҳанхон, нас апалаткақәа ҳаргылеит, уаҟа уахи-ҽни, нас уа ҳаҟан, аус аауан. Исҳәар сҭахуп, ари абаагәара аҟны аус ахьынӡаҳуаз, уа аҭыԥан инхо ауаа, иара Хьаҵха ақыҭа, насгьы абри иара араион аҟны ашкол хәыҷқәа роума, актәи Хьаҵха ашкол аҟынтәи иааит ахәыҷқәа, ҳацхрааит, нас идрыцқьеит убри аҭыԥ, нас иааит Галтәи ашкол аҟынтәигьы рҵаҩцәа рыцны, урҭгьы иҳацхрааит, даараӡа аинтерес аадырԥшуан. Аматериалқәа иҳауз иҿио абжьара шәышықәса иаҵанакуеит, аха макьана узыҳәаӡом, ари заатәи аматериалқәа ыҟоума, ма хәыҷык ихьшәоу аматериалқәа ыҟоума ҳәа, уи иара анализ аназаҳулак ашьҭахь, акамералтә усурақәа рышьҭахь ауп иануҳәо, абри аматериалқәа еиҳарак, нас, шықәсыла, ма иаҳҳәап, етапла аамҭас изҵазкуа. Ари аҭыԥ аҿы археологцәа иҭырҵаауеит аҳаракырақәа ҩба рҿы иҟоу аԥсуа ҭыӡ ду ахьчара ацәаҳәахьы иаҵанакуа абаа ахырӷәӷәарҭа Кәаҭаниа захьӡу. Аҭыԥантәи анхацәа изларҳәо ала, 200 шықәса раԥхьа араҟа инхон Кәаҭаниаа рхылҵшьҭра, аха усҟантәи аамҭазы иҟаз аиспан чмазара еиҳараҩык ықәнагеит, иаанхаз рынхарҭа ҭыԥқәа аанрыжьит. Уи аахижьҭеи ари аҭыԥ аҿы аӡәгьы дынхомызт. Аамҭақәак рзы араҟа ауаа шахыз арҵабыргуеит археологцәа ирыԥшааз ажәытә ԥсыжырҭақәа, иара убас анышәаԥшь-лыхқәа. Ари хырӷәӷәарҭан, уи иаанагои, 17-тәи ашықәсаан иаҳбаз абаагәара, нас, 300 метра ицон, уи ашьҭахь, нас, ианҳдырба, даҽа ҭӡгьы ҳдырбеит, уи иаанагоит, иара иакәыршаны аҭӡы ыҟан, иаҳҳәар ҳалшоит ари хырӷәӷәарҭа дуун ҳәа. Иара убри алагьы, нас иара аҭыԥ иааннакыло уажәы Гала араион иҟоу абаагәарақәа, нас абаақәа зегь реиҳа, нас, еиҳауп уҳәар ҟалоит, избанзар уа иҟоуп насгьы абаа Сатанжо ҳәа изышьҭоу, уи аҳаракырала иара абааш даараӡа идууп, уи еиҳау уа иҟаӡам. Аха ари аҭыԥ иааннакыло территориала зегь реиҳа еиҳауп уҳәар ҟалоит уа араион аҿы. Хьаҵҳа иҟоу ари абааш атәы аҳәоит 1948 шықәсазы иҭыжьыз аҭоурыхҭҵааҩ Иосиф Аӡынба ишәҟәы «Аԥсны архитектуратә баҟақәа» аҟны. Уи ашәҟәы ианыз ахцәажәара иабзоураны еилкаахеит ари абааш шакәу аҭоурыхҭҵааҩ дызлацәажәоз. Иара хьӡысгьы иаиҭеит Кәаҭаниа Сурки. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аахижьҭеи ари араион аҟны аԥшаарақәа зныкгьы имҩаԥгамызт. Асовет аамҭазы араҟа аԥшаарақәа рымҩаԥгара азин ыҟамызт, ақырҭцәа ирҭахыз Аԥсны аҭоурыхтә баҟақәа рықәгара акәын, арҭ аҭыԥқәа ақыҭа нхамҩазы рхы иадырхәон. Дара ауаа инеиуазгьы даараӡа зҿлымҳара рыман, насгьы агәаҳәара рыман абри, нас аԥшаахқәа, дара рхатә музеи макьана ирымаӡам, аха абри аԥшаахқәа рацәаны иҟалар, иара Гала араион, ма ақыҭагьы ӡырызго, дара рраион аҟны амузеи аартханы, убра нас асасцәа инеиуа иахәаԥшратә убри аҩыза аҭагылазаашьа роурацы даараӡа ирҭахуп, ҳара ҳаныҟазгьы изныкымкәа-ҩынтәымкәа ҳара иҳарҳәеит уи аҩыза. Иааизакны абааш ахьыԥшааз аҭыԥ х-гектарки бжаки аҵанакуеит. Археологцәа ражәақәа рыла, аекспедициа иацҵахоит, анаҩс имҩаԥгахоит Џьгьарда ақыҭан Ахәҵа ҳәа изышьҭоу аҭыԥ аҟны. Наала Каҩԥҳа, Давид Анқәаб, Аԥсуа телехәаԥшра.